Noj yooj yim no xwb. Koj tsis tuav ces lawv noj yooj yim no xwb. Peb tsis muaj li av, peb cov tsam. Tseem koj hais lus, koj ua koj sab, hais tus mas kuv ko, hais tus tsis to lus tab ntaus xwb, tsoom ntshai nyuag. Nws tas ncaws ces peb mam tuaj. Kuv thiaj tias ncaws peb mam tuaj. Lub pob tw lawv tsob nploj ces ib zoo no, Puas tas xeem ua xeem lub no rau kuv tsis muaj zog, yog muaj zog ces zoo. Twb tsis raug ko taw. Xeem ua maj mam ntuag. Los koj lub npas tsis muaj zog. Yog tias koj muaj zog ces kuv cia li khaws nkaus tuam hab zoo nkauj hab, tab sis mas tsis, yog nws zoo nkauj ces kuv cia li khaws. Ces puas yam tshij nav lub noj sawm tus. Lawv pab ntsuab ces tsis teb xwb. Kuv noj ob xoom ib nas this ib nas this. Pab ntsuab tod. Kuv siab no yeej muaj tsheb noj ntau thiab os. Qhov tias yog lawv thiaj yog koj pab tsis caum neeg, caum lawv pab ces peb qhov, yog tias koj pab nws tuaj.